Déi Idee vun der Ausstellung, déi ass am Fong virun ongeféier zwee Joer op den Dësch komm, wou mer e Gespréich hate mam Pierre Bley a mam Charel Barthel. An d'Oeuvre war deemools am gaangen hire 75. Anniversaire ze plangen an ech hunn et eng gutt Idee fonnt, fir déi Ausstellung du bei eis hei ze maachen am Nationalarchiv, well der Oeuvre hir Archiven och hei bei eis am Nationalarchiv leien. D'Oeuvre nationale de secours Grande-Duchesse Charlotte ass op Chrëschtdag 1944 entstanen. Den 23 Januar 1945, op Grossherzogins Gebuertsdag, huet d'Oeuvre en Appell lancéiert un d'Bevëlkerung, et sollt dach wannechgelift jiddwereen deen Dag wéinenstens en Deel vu senger Pai oder sengem Verdéngscht fir d'Krichsaffer bereetstellen. 4,6 Millioune Frang sinn deemools zesummekomm. Dat ass eng immens Zomm, besonnesch wann ee bedenkt, datt mer an deem Ament nach matten am Krich sinn an datt méi wéi d'Halschent vun der Bevëlkerung aarbechtslos war. D'Aufgabegebitter vun der Oeuvre sinn haut natierlech vill méi vast, wéi dat am Ufank bei hirer Grënnung war. Si ass jo eigentlech geduecht gi wiescht fir de Krichsaffer entgéint ze schaffen. Haut ass hiert Aufgabegebitt ganz, ganz breet, dat sech vum Sozialsecteur iwwer d'Konscht a Kultur an awer och iwwer d'Ëmwelt, d'Mémoire erstreckt. Et ass eng Institutioun, déi et fäerdeg bréngt, privat Acteuren, ëffentlech Acteuren, Leit aus enger Rëtsch verschidde Secteuren zesummen un en Dësch ze bréngen, fir konkret Projeten ze maachen, wou mer am Fong och de Leit oder eeben dem Liewen zu Lëtzebuerg, a wann ech Liewe soen, dat ass d'soziaalt Liewen, dat ass d'kulturellt Liewen, dat ass d'sportlecht Liewen, dat ass d'Zesummeliewen, am Fong och ënnerstëtzen. Mee awer och ganz spontan Secteuren, zum Beispill wéi mer d'Crise migratoire haten, ass direkt vun der Oeuvre gekuckt ginn, wéi een do kann spontan och d'Integratioun fuerderen, wéi een déi Projeten och kann ënnerstëtzen, déi do zu stoe komm sinn. Dat wor wichteg, och eng Äntwert ze hunn, wou een dann als Staat eben méi komplizéiert, méi lues verschidde Saache ka maachen, wou dann d'Oeuvre direkt agesprongen ass. Et sinn déi Saachen, wou een am Fong op enger onkomplizéierter Aart a Weis heiansdo eben ka Projeten ënnerstëtzen duerch e Finanzement, deen am Fong kënnt duerch d'Glécksspiller, well dat soll ee jo och net vergiessen, de Gros kënnt jo duerch d'Glécksspiller och eran, dat Ganzt vun de Leit am Fong, déi do Glécksspill matmaachen an sech ganz oft net bewosst sinn, dass se awer och doduercher d'sozial Projeten ënnerstëtzen. D'Oeuvre spillt eng ganz grouss Roll fir d'Kultur zu Lëtzebuerg. Si ënnerstëtzt net nëmmen de Focuna ganz konsequent, dee jo dann erëm déi Suen och weiderbréngt, mee si ënnerstëtzt och punktuell, sief et Projeten oder Associatiounen, déi am kulturelle Beräich täteg sinn. An dat huet een och erëm gutt elo während der ganzer Covid-Kris gesinn, wou se och eng ganz wichteg Roll gespillt huet. Mir wëllen awer och mat dëser Ausstellung d'Aarbecht vun eise Virgänger würdegen, déi aus der Oeuvre e wichtegen Acteur an eiser Gesellschaft iwwert d'Jore gemaach hunn. A mir wëlle besonnesch och der Société civile eise Respekt ausspriechen, déi Leit, déi vill leiden an der Société civile duerch hiren alldeelegen Asaz fir méi eng gerecht a méi eng inklusiv Gesellschaft antrieden. D'Ausstellung gëtt e ganz gutt Bild iwwert wat d'Oeuvre fir d'kulturellt Liewen, mee och fir dat ganzt soziokulturellt Liewen zu Lëtzebuerg mécht, weist och d'Geschicht vun der Oeuvre, déi och enk verbonnen ass mat eiser Geschicht hei aus dem Land. A si weist natierlech och d'Archiven, dat heescht, et ass ëmmer eng gutt Occasioun fir hei eranzekommen.